E schéine gudde Mëtteg gewënscht. Mer hunn zwou Auer an jo, mer wäerte lo rëm e bëssen Animal Crossing op Team Lëtzebuerg hei streamen. Mir hunn relativ vill ze dinn haut. Neit Rathaus ass gebaut ginn, also d'Rathaus ass gebaut ginn, ech denken dat ass kee Geheimnis. Interessant Gäscht sinn an aneren Kollegen hir Stied. Mol kucken op déi och bei eis sinn, wann net da gi mer bei si. Ganz interessant an ech gesi lo grad, oh mäi oh mäi Gott! Egal wat lo leeft. Ähm, oh mäi Gott. Ech krut lo grad eran, dass engem säi Rübenpräis 506 Sternis ass. Ech soen deem lo, maach deng Stad op, ech kommen on stream. Ähm, jo, ech gi lo direkt bei de Louis a seng Stad. Oh nee, mir hunn eis jo Rübe kaf. Oh mäi Gott. Ok, mir man alles Täschleidel. Ech sprengen, mir sprange mol einfach an d'Spill eran. Ähm, jo. Lo hu mer e bësse Story, ok, mee dat doten ass jo net ze toppen. Mir ginn och eise Rübepräis nach kucken. An jo, da kucke mer mol. Waart, ech muss mäin Chat kuerz, sou, deen hunn ech lo och erëm onscreen. Jo, also Service Center ass gebaut. Ech weess lo net genau, wat Service Center mécht. Und das ist heute noch nicht alles für heute. Wir dürfen auch einen neuen Mitarbeiterin begrüßen. Ja, do ass eis d'Melinda, denken ech mol. Oh, ja, do ass et. Hallo, ich bin Melinda und arbeite jetzt im Service Center. Oit, oit, oit. Ech schreiwen him mol hunn. Mir waren auf Tech Plus. Okay. Ähm, ech hunn och nach een am Call sëtzen. Äh, bei dee ginn ech och gläich. Ähm, jo. Also, wéi gesot, ech weess lo net genau, wat d'Rathaus alles ze dinn huet. Déi Tâchen, déi den Nuck lo bis lo hat, wahrscheinlech schonn. Ähm, jo. An, äh. Mol kucke wat nach sou, ech weess net op do eppes gelies ginn ass, ech hunn elo deen aneren Chat am Bléck. An ee Moment, ech ech muss grad, ach putain, okay, sou. Also jo, ech weess elo net genau wat dat Service, neit Service Center am alles plus kann. Ech denken dass do och en Deel vun deenen Terraforming Erlabnissen ofzehuelen sinn. Wéi dat awer elo genau funktionéiert weess ech net. Do kann ee meng ech och organiséieren Brécke bauen an jo dat ganzt. Ee Moment, ech muss duerchootmen, dat doten ass lo ze krass. Also ech soen Iech, egal wéi d'Präisser muer sinn, wa se muer 700 sinn, ass mer egal, ech wëll déi 500 do. Oh Gott, ech meng dee Meilenstein, deen hu mer direkt gepackt. Op jiddefalls, bon, ech weess elo net genau wat den Dénge kann. D'Post ass eis lo och zimlech egal, respektiv mir kucke bis kuerz ran. Nuk Inc an Dodo Airlines, ok dat ka wierklech nach waarden. D'Wieder ass lo net sou cool. Mir ginn och gläich enker ran. Ech renne just schnell bis bei d'Nooklings, kucke wat si sou am Angebot hunn. A mir man haut nach méi Plus, well mir hunn och nach de Mike bei eis, deen och nach e Charakter bei sech huet, wou mer och Plus man. Salut Mike! Moin! Ech hunn de Leit scho grad gesot, also haut man mer décke Plus, fir d'éischt mol mat de Rübe beim Louis an dann nach bei dir mat engem ganz spezielle Charakter, op dee mer awer méi spéit réischt ze schwätze kommen. An dir kënnt iech schonn arrangéieren iech ze adden. Ech si kuerz nach meng Saachen hei man. An jo, dann man mer haut wierklech plus. Ech wollt de Part nach New Richer Richer nennen an dunn hunn ech mech ëmentscheet fir einfach Melinda ze soen. Also Ben, wann s du dat hei gesäis am Nohinein, nenn einfach de Part New Newer Rich. Wann ech glift. Wann s du et net méchs, man ech et halt, dat ass kee Problem. D'Melinda huet leider, ass leider nëmmen zweet Roll haut. Ech mengen d'Geld steet haut definitiv am Virdergrond. Ma wéi gesot, ech hunn och 600 K gemaach elo. Oh, wat? 591? Den Eescht? Bei mir geet am Keller de Rübenpreis. Wéi vill huet hien iwwerhaapt? Hien huet 600, nee? Nee, dat ass bei 509. Alles klar, Erik, ma op, ich komm nach. 591, by the way. Oh putain, wat ass dat hei fir e Stream, Mann? Wat leeft haut? Oh nee, also wien dat heite verpasst, dee verpasst wierklech eng. Also dat heite ass jo net méi normal. Oh putain. Putain. Mein Discord verbuggt, wat maachen ech elo? Schéck de Stream eran, so dem Louis e soll de Präis kucken op um Stream. Wat ech gleeft Mike. Ja, ech maache grad, ech maache grad, ech huele grad op. Ah nee! An elo ass de Ben net do, wann de Ben dat giff gesinn. Oh mäi Gott, Mann. Dat ass jo komplett verréckt. Ok, wou brauchs de Hëllef? Mein Discord buggt an ech komm nemmi uewen hinner. Dann maach däin Discord villäicht enker. Ah, hues de vläicht F11 gedréckt? Nee, nee. Oh, oh, fuck. Dann dréck enker Escape. Aktivéier d'Fënster vun Discord an dann drécks de Escape. Nee, geet net. Ech hunn se eropgezunn. Déi ass elo genau sou héich wéi mäin Haaptécran. An den Écran lénks ass e bëssen An du kriss se elo, an du kriss se elo net méi erof? Nee. Ah, ech maan se. Moment. Jo. Ech si keen Expert wat Computeren ugeet, mee hei sinn ech en Expert wat d'Rüben ugeet. Bon Louis, ech weess net ob s de et gesäis, mee well 600, oh mäi Gott, mir war sou plus. Hues du opgemaach schonn? Nee nach net, nach net. Ech maa wéi d'éischt meng Saachen an da kanns de roueg kommen. Moie Jasmin. Hallo. Moien. Krus de et scho mat wéivill Rübenpräisser ech hunn? 591. Ja, genau. Därf ech bei dech verkafen kommen? Jo, kloer, kloer. Also ech mell lo nach mäi Stuff duerch an da kënnt der roueg kommen. Okay. Ah, Louis. Nee, well ech hunn zwar lo net esou vill kaf ze verkafen. Ech kann mein Discord net klären. Nämlech einfach bëssen, ähm, ech war bëssen spuersam, well ech dat u sech, also ech wollt kee Risiko agoen. Kee Stress. Ech war lo scho vum Louis iwwerrascht, dass hie mat 506 do ass an ok, sinn ech mäi Präis kucke gaang. Hä, kann déi wierklech sou héich ginn? Ja, déi kënnen souguer bis op 700 sprangen. Jo, an ech hunn hei 60. Ok. Merci Spill dofir. Ah, mir kruten och blo Blummen. Déck nice. Eis Züchten huet also och funktionéiert. Bon, alles der Réi no, ech gi lo nach an d'Rathaus, fir dass d'Leit gesi wat am Rathaus leeft, an da maan ech d'Stad op, da kënnt der kommen. Ok. Oh, lo muss ech dee Bengel nach lass ginn. Jo Louis, jo also bei 506 hätt ech och direkt verkaf an net nach op anerer gewaart. Mee ech hätt och lo net geduecht dass ech lo hei mat jo keng Ahnung 591 kommen. Also meng Woch huet am Ufank guer net gutt ausgesinn, se ass ëmmer erofgaang a lo spréngt se einfach op 500. Obwuel jo si war och eemol op 131, mee dono war se erëm op 84 an jo. Sou, ech maan meng ganz Täschen eidel, dass mer. Alles kënnen apaken. Ech hu schonn haut e Gewënn vun 650 gemaach. Krus de däin Jura Maya, Jasmin? Ah jo, jo, krut ech. Nein, Flugzeug! Nein! Ah, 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 ah! Fir déi déi am Stream elo nei sinn a sech froe firwat ech alles a mäi Lager knuppen, ganz einfach well ech Rübe kaf hunn déi a meng ganz Täsch passen. Ah mäi Lager ass voll, ah jo dann ausnahmsweis. Wéi däi Lager ass voll? Jo ech hu vill an den Täsche gehat. Ach sou schonns. Sou, ausnahmsweis leeë mer dat alles dohinner. Ech kéint alles rageien, ech hätt nach ëmmer Plaz. Anscheinend hu mer och eng Meile fräigeschalt. Afräumprofi. Ah, okay. Ech war ganz, ech war ganz spuersam. Ech hu guer net vill kaf. Also, nee, léiwer net ze vill. Ech hunn der 500 kaf. Ja, also et gëtt jo déi Rübe-Mission, wou een extrem Plus muss man an doduerch hunn ech et dann einfach gemeet. Sou, dann rafe mer hei an an dann huele mer eis Rüben a verkafen se. So. Ah, do ass den Louis säi Code. Den brauch ech net méi. Also Ben, et deet mer wierklech leed, dass du haut net sou fit wors fir mat derbäi ze sinn, mee du hues eng verpasst, also an dat virum éischten Abrëll. Uff. Sou, wann ech richteg gerechent hat, si mer bei 2400 Rüben. An déi verkafe mer elo all. Ech weess mol guer net, ob mer esou vill Geld iwwerhaapt droen däerfen. Jo, dach, am Fong. De Louis sot, et gëtt eng 4 Milliounen. Oh, mol kucke wéi vill dat gëtt. Alles klar. Ah ja, mein Haus plazéieren. Wéi setze ech dat an? Den hunn ech. Jungs, et geet lass, mir ginn alleguer eis Rübe fort. Du weess, wann s de och on Stream bass, genéiss dee Moment. Déi Figur gesäit sou domm aus. Toshiko hunn ech och deem säin. 1.773.000 Sternis. Ech denken domat léisst sech schaffen. Oh Gott. Wéini ass dat hei scho mol gewiescht? Fuuck. Oh Gott. Also Ben. Top, hä? Boah, abgemacht. Firma dankt, das Geld, das nicht in deine Börse passt, findest du in deinem Beutel. Okay, oh, mir hunn 1.800.000 Sternis an eiser Täsch. A lo sinn ech gespaant, hu mer déi Missioun elo komplett ofgeschloss? Oh mäi Gott, mir hunn 3 Etappe vun deene Rüben do gepackt. Also eemol hu mer missen 10.000 verdéngen, eemol 100.000, da ginn ech dovun aus eemol eng Millioun, jo. An déi lescht Etapp ass nach eng Kéier 10.000. Dat heescht, mir missten demnächst nach eng Kéier a Rüben investéieren, awer nëmme 600.000 plus. Ah nee, oh Gott, mussen nach zimmlech oft a Rüben investéieren. Op d'mannst 10 mol, wa mer denken esou ultra akafen. Ok, maache mer. Bingo. Sou, ech ginn elo nach schnell bis bei d'Melinda kucken, wat hatt seet, an dann maan ech iech d'Stad op, da kënnt der kommen. Alles klar. Okay. Hä, de Bus geheit ech dach schon, ne? Huet de Bus sech ëmbenannt direkt, weess du dat op der Switch? Äh, hien heescht Q. Wien ass Redster scho méi? Nein, ka wien? Dat ass de Redster. Bob, äh, dat ass en Kolleg vu mir. Ech wollt grad nämlech all Switch-Code eng Kéier duerchginn. Sou, ah, hallo, hallo. Ja. Chibis Ora hunn ech, dee brauch ech net. Reaper hunn ech och, brauch ech net. Dat aarmt Melinda ass haut nëmmen zweitrangeg gewiescht. Dat deet mer fir hatt leed. Hatt kritt nach en extra Part. Bon, da beweegen ech mech an Richtung Flughafen. Jo, maach ech. Ech weess elo net, wéi laang dat hei nach dauert, ne? Jo. Okay. Ech hu Ech wëlles fänke alles. grad nach Päiperleken. Mäi Kolleg, deen hei ronderëm leeft. Ok, kuerz fir déi, déi am Stream sinn an dat elo net matkruten, also den Nook ass iergendwéi zoustänneg elo fir, ech weess et net genau, an d'Melinda ass iergendwéi zoustänneg fir alles wat d'Insel ugeet. Mir kucken och gläich an den Automat, do ass rëm e Kartrong, ok. Ah jo, eis Täsch, jo, léisst sech kucken, setze mer alles elo op den Automat. Do misste mer am Fong och nach an eiser 7 plus Ronn sinn, vue que dass mer gëschter entschëllegt sinn, genau. Mir kréie 500 Meile guttgeschriwwen an dann eisen tägleche Bonus rëm. Tiptop. Ech kucke grad op den Dude nach op der Insel ass bei mär. Ech gi bis kuerz an den Automat. Ah, hues du réischt säit elo en Rathaus, oder? Jo, et ass gëschter gebaut ginn. Ah, okay. Jo, an da klatsche mer mol einfach eise Maximum drop. Ass dat hiren Eescht? Ech däerf net méi wéi 1.100.000 Sternis dropknuppen? Wéi? Also wann ee Spannen Ah huet nee, ne oder do sou geet Saache et fir ze jo. verkafen, kann déi bei mech kommen. Ech kucken ob den Dude nach do ass. Mee den den Nuke ass u sech fir d'Haiser, Infrastruktur an alles do. Den ass och fir Brécken an alles dat do. Also wann ech eng Bréck wëll bauen, ginn ech bei den Nuke. Yes. Ja. Nu e Bréck oder sou en Opgang fir wann s de wéils op de Bierg erop einfach goen mat enger Trap. A wann ech bei bei d'Melinda ginn ech fir Terraforming ze man. Nee. Dat kënnt eréischt méi spéit. Ah ok. Mir kucken Ja, eis bass dat du gläich souwäit? un. Nee ech sinn net sou wäit Mike. Ech Nee, ja. ah ok. Ech fannen den Dude grad net méi, Eric. Ah deen ass lo zweetrangeg, dat ass egal. Wéi dat ass egal, dee verkeeft dat Spanne fir 12 an ja. Ja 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 mee ech hunn zwou Millioune lo um Konto, wat Ah, dat wëlls ass du? hei, oh gutt. Jo domat hunn ech et och schonn gespoilert lo. Mir ginn och haut nach bei de Carlsen, wéi en op Däitsch heescht oder wéi? Carlsen, ja. De Flic op Englesch. An deen, wéi mir hate jo déi Spanneninsel an ech hu meng Spanne jo all verkaf. Hätt ech gewaart, hätt ech och bei him ganz extrem Plus gemaat, well hien einfach 4.000 Sternis méi pro Spann gëtt. Ech kann soen, datt ech 44 Stéck verkaf hunn an ech hat fir 521.000. Normalpräis 352.000. Ok, ech ginn ech wëll op eng Spanneninsel. Den ass grad bei mir och do. Géi géi owes op eng op eng Insel a mëss egal wat dran, mëss se komplett eidel. Ah Dat geet owes, och, oh. dat geet och um 7 Auer, dat geet och. Ah. Dat heescht awer wann ech mëttes eng Spanneninsel fannen, da sinn do och vill Spannen. Normalerweis schonn, jo. Normalerweis Okay. jo. Mee Wat owes, ass ech hunn se owes gemaach bei mär. wat ass e Mee hien ass bis Sterni-Coupon? 5 do. Wéi sot e wär nëmme bis 5 do. Oh fuck. Ein Coupon über 3000 Sternis, den Sie im Laden verkaufen können. Ah ja. Ah, domat kann ee seng Meilen an Suen ëmwandelen. Ah, ok. Genau. Eng gutt Saach. Taschentricks fir Profis. Wéi vill Meilen hues du dann? Och vill. Meistern Sie die Platzoptimierung in Ihrer Tasche. Ah, dat ass och eng Art Erweiterung fir d'Täsch, ne? Jo. Déi huele mer eis direkt. Ah, ech wäert gläich souwisou ganz vill ausginn do. Ech hu scho vu villen héieren, dass et nach extrem deier an den Automate ginn. Mhm. True story. Bon, op jiddefalls kënne mer elo nach méi Rüben an nach méi Spanne fänken. Dat fannen ech och gutt. Also dëse Part ass wierklech de Plus-Part. Ech mengen, ech muss de Thumbnail nach eng Kéier nei man an alles vergolden an esou. Also Ben, wann s de et hei nokucks oder nach am Chat bass, vergiess alles wat ech gepost hunn am Orga-Chat, dat ännere mer alles, dat gëtt alles vergold. Ok, dat si jo elo, lafen eis jo elo, oh wéi cool, et kann een dee japanesche Gundam do bauen. War dat dann net? Yes, yes. Merci. Nice, nice. Zucker war Wat, wann der cool. Persona gëtt gemackert, ech spoileren. Dat ass Ma ja, ma ja, dofir. Merci, merci. Oh, de Godzilla kann een och bauen. Okay, ech meng, dat kucke mer eis alles muer eng Demnächst. Lo ass se rëm do. Lo misst e rëm do sinn. Ech hoffen, dass dat alles an engem Part bleift. Ja. Soss schneiden ech dat alles zesummen. Sou, ech sëtze mech kuerz nach bei d'Melinda, fir ze kucken, ob hatt mer eppes erkläert. Hast du im Moment denn irgendetwas auf dem Herzen? Ah. Äh, und ob? Ach, ich bin so aufgeregt. Mein allererster Auftrag. Äh, oje. Ja, ja, okay. Sinn d'Stëmme vun den vu Belinda bësse geännert. Dat ass witzeg. Ah, eng neue Inselflagge, eng neue Inselmelodie. Okay, an mir kënnen, ech denke mol, Haiser verréckelen. Mm, Bei der ja, Bewohnersache. Oder kënne mer Bewunner einfach heem schécken? Nee, okay. Dat sinn dann och Saachen, déi maache mer elo gemittlech muer, respektiv d'nächst Woch. Dat brennt elo net. Sou, an den Tom Nook, wéi ass et mat dir? Wéi kriss de mech dës Kéier erëm? Die Kosten für den Umbau. Ah, däerf ech dat. Jo, ah. Ah, ech verstinn. Hien suergt dofir, dass een säin Haus verännert, ne? Jo, an och alles ronderëm sou. Jo, ok, an der Rei. Jo, dat kënne mer nach net maachen, well eist Haus net ausgebaut ass. An der Rei. Da géif ech soen, da maan ech lo d'Stad op. Ah! Was? Ah jo, dann waart, dann schwätz ech nach mat all menge Bewunner an da kann ech d'Stad opmaan. Ass wéi s du wëlls, ja. Da weess ech scho geschwënn net méi wou ech se alleguer fannen. Du has och Piischen am Ufank, ne? Äh, jo. Okay. Oh, den hunn ech dach schonn. Oh, ech trëllert. Ah, kuckt wéi grouss eis Täsche lo sinn, herrlech ne? Schön, ne? Esou vill Plaz do hunn. Sou, wou sinn eis Bewunner? Ech hu lo natierlech och kee Bengel. Ech gi mol dovun aus, dass déi net op Plaze gi wou ech net hikommen ouni Items. Normalerweis net. Do ass eis d'Ilona. Da sich Ach, mal. wéi vill Leit hunn hei Switchcode aginn, ey. La. Dat ass witzeg, well bei mir ass dat eent deen Nilpferd ass bei mir op der anerer Säit vum Floss, wou et keng Bréck gëtt, mee déi ass awer och heiansdo an der Mëtt. Okay. Jo. Ähm. Ech hat elo nach keen, deen iergendwou higaangen ass, wou en net hikënnt. E Pappbaum. Also dat Oh, eent dat war kënnt eemol bei och mir op der geschenkt. In also eemol bei mir an der Mëtt an dem awer soss op der Säit, wou keng Bréck gëtt. Oh, dat ass mega lieb, Paul. Oh, ech krut nach Fossil ausgegraben. Oh, dat ass jo en Hirsch. Oder Réi. Oh. Ech hunn en Hamster. Oh. En Hamster? Pferd op meng Insel. Ech hunn nach ni en Hamster gesinn, gell? Dach, bei mär, ne? Hast du nach enke opgepasst bei mär? Äh, ah kuerz, sou e rouden hues du, ne? Jo, Jessy. Ah jo, okay, okay. Sou, ech gesinn och eist Goldlach, mä dat ass och lo zweetrangeg. Wie brauch scho Gold? Wie brauch scho Geld, genau. Sou, äh, dem Knuspi geet et och rëm gutt, dat freet mech. An da sicht mer nach d'Annette. Ech hunn e léiwen Elefant. A mierkt der wéi d'Musek sech geännert huet elo wou mer eng, entre guillemets, eng Stad sinn, ass et och net méi sou idyllesch, mee sou méi mat bësse. Dat eent sou einfach bei mir beim Lagerfeuer. 12 an soziales Tier misst dann och 12 sinn, sou wësse mer dass wat fir d'Stad opzeman. Alles klar. Spillt deen Animal Crossing? Da gesinn ech dat wann ech den ufroen. Wow. Egal, halt ufroen. Mega cool dass mer blo Blumme kruten. Post hu mer mol nach net gekuckt. Gëff mer eng Chance, Mike. Sou schnell sinn ech dann awer net. Net op Harvey! Net beim Harvey! du hues nach guer net eng zweete Kéier wei also eng drëtte Kéier erweidert. Nee, ech sinn do e bësse méi lues dran. Wéi wäit bass du? Ech hunn déi drëtte Kéier, déi véiert nach net. Ech hunn déi lescht Kéier erweitert. Wat d'Zomm méi héich gëtt, wat et wat ech manner motivéiert sinn ze farmen. Bei wéivill bass de? Präis? 398.000, ech soen elo weder. Wéi süß! Hänk eng 2 virdrun. Wir wollten uns bei dir bedanken für Dodo Ally. Ech weess dat dat och kënnt. Mee ech ech kee Money Moneymaker. Ech sinn 24 24 gaang ze fëschen. Oh mir krute Schong vun der Airline. Oh déck cool. Déi krut ech haut och. Wéi ech net. Ech muss méi fléien. An mir kruten e Meilenticket geschenkt, dat heescht deen halen ech eis fir enker eng Insel ze entdecken. Sou, eis Flipflops déi stelle mer mol erëm an de Schaf. Äh, Code suchen. Ech man d'Insel lo op. Oh, dat mal und dat. Gib mir eng Chance, ech si bësse lues. Ech muss, ech muss dat wat elo grad geschitt ass nach verkraften. Ech hu lo zwou Milliounen um Konto. Also kee Problem, ma looss der Zäit, ech hunn nach déi ganz Zwitschcode-List hei duerchzeginn. Sou, 1000 Sterni, déi planze mer elo och einfach hei eran. Wat kann ee maximal aplanzen iwwerhaapt? Maximal 10.000. Wann s de méi mëss, dann mëss de Minus, well de Bam nëmmen 30.000 hier ka ginn. Oh Ob Mann. Geld nowiisst, weess ech och net. Dat ass nach sou eng Hm, Fro, déi mir och wahrscheinlech net. am am Orga-Chat haten. GTA hat ech net. Ob wat nowiisst, wéi wat? Ah, Ma nee. wann s de Geldbam plantz an deen halt rësels, ob dann den Dag drop nach eng Kéier Geld kann dru wuessen. Hm. An New Leaf ass dat anscheinend gaang, dat weess ech och net méi. Keng Ahnung, ech hat dat Spill net. Ah, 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 rennt, rennt wieder Richtung Flughafen. Mat lues, hä? Stiermt lo net an de Buttek ran, et sinn zwee Nucken do. Ich, ich sti schon do, ich muss noch mal suchen drécken. D'Stad wär dann elo op. Wow, Verbindung unterbrochen, wow, merci. Scheiß Dodo Line. Ich möchte fliegen. Jemanden besuchen. Online. Roger. Oh, schon bal alles iwwereen. Uff. So. Freundesliste bitte. Nach Stalin. Alles klar, Abflug. Mol kucken, wa mol ob ech packe bis bei d'Geschäft ze kommen. Bis den nächste rakënnt. Das Signal ist gestört. Oh nö. Wéi lo flitt schon ee. Oh, Do war ee bis schnell. Scheiß. Das Signal ist gestört. Ah, das ist so mies gemacht, geil. Das ist eben, eben normal rackern. Suspiria, what? Jo. Versiechte Camperin. Nee. Ach Mann. Äh, falls een am Stream och seng Rüben hei wëll verkafen, Bescheed soen. Ech hu lo nëmme fir beste Freunde opgemat, ne? Also wann een do ass, deen nach ni a menger Stad wor, da kann ech déi herno nach enker opman. Ech hu keng Ahnung, wou säi Shop ass. Äh, ganz riets, jo, du rees, leefs Ah, okay. richteg. Ha! Abflug. Fënsteren zoumaachen, ech kommen. Ech mengen am Multiplayer ginn d'Steng net, oder? Et kann ee keng Steng looten am Multiplayer. Ech hoffen dass dat herno da geet, wann net dann hu mer halt den Dag verschwent. Abreise wird vorbereitet. Oh, Signal ist gestört, wie war? Hun een aner schon? Net dass ech wéisst. Oh. Nee ech mengen d'Jasmin ass am verkafen. Hunn ech meng Giesskan elo net an der Täsch? Dach hunn ech. Ech muss dat ech muss dat ganzt Rad elo nei anuerdnen, dat ass rëm alles falsch. Ah nee. Soll ech och mat em schwätzen elo? Ah, Halleluja! Ech ka fléien. Abflug. Jetzt aber. Ech man net esou vill Kichen. Also de leschte Stempel gëtt zwar heavy, 10 Millioune muss ee man. Huh. Jo. Ach du Scheiße. Wéi vill muss de ausginn dofir? Jo, bah, keng Ahnung, du keefs halt Rüben an dann, wann s de sou 500 er Präis hues, bass de wahrscheinlech mat 10 Kéieren duerch. Respektiv 5 Kéieren, jo. Jo, nee, du muss allgemeng, weess de, du muss lo net 10 Milliounen um Stéck man. Ja, jo, mee hannerteneen geet, okay. Jo, ech hu lo zum Beispill eng Millioun 800 schonn. Ech maa keng Millioun heimadder. Sûr net. Also mir investéieren e Sonnden nach eng Kéier an esou vill Rüben, well, also wann de Präis gutt ass, ne, also mir gi rëm ënnert, kucken fir 80 d'Rüben ze fannen, kafen eis déi fir läppeg 200.000 oder wat wor et, an da kucke mer iwwer d'Woch e gudde Präis ze man. Dee muss elo och net op 500 sprangen. Wéi gesot, bei 180 wär ech scho zefridden, mä jo. Moin. Ech meng mir hunn de richtegen Dag ausgewielt fir mat de Rüben ze schaffen haut, mee de falschen Dag fir d'Melinda. D'Melinda kënnt haut wierklech bësse kuerz, dat Aarmt. Jo. Wéi vill wëlls de Goufen? Rübenkuchen. Oh, déi kann ech och esou verkafen. Wat kréien ech? 295.000, ja, dat ass okay. Dann verkaufe ich nach dat, dat an dat. Hä, 100.000 hunn ech dach. Firwat kréien ech dee Stempel dann net? Komesch. Ja, gutt grad 100.018, also 118.000, ne, an. Ech hunn 3 Stéck fäerdeg. Stempel net. Ah, dat ass awer komesch. Merci, Spill. Ja. 100k. Nur noch eng Millioun, alles klar. 1000, 10.000, 1000. Komm eng Null bei, alles gutt. Maja. Tut das Skelett do hänken, nee. Ja, d'Items sinn net wierklech interessant haut, keng Ahnung. Ech weess net, ween domadder eppes ufänkt. Ech hunn déi Männche geholl, einfach nëmme wéi se ausgesinn hunn. Ah, okay. Majo. Ech hunn d'Tapéit mol net gekuckt. Ech hunn direkt ran. Sou misst eist Rad rëm si wéi et nach ëmmer wor. Voilà. Sou, an da wëlle mer d'Blummen netzen. Ech hunn haut e Papierschierm gehat, ne Eric? Chine japaneschen. Nice, nice. Ech hunn se kaf, just fir se ze hunn. Alles klar, schön, tschüss. Ah. Ah jo, ech wollt nach eppes verkafen. Ech haut schon e Gewënn gemaach vun 900.000. Easy. Easy. Darf ech mer Kiischte klauen? Jo, huelt wat der braucht. Ech brauch nix méi, ech hu schon alles. Ech kréien ëmmer Kiischte wann ech eng Insel maachen. Aua, Bam. Ass dat seng Rübeplaz hei? Jop. Dee muss ech awer och vergréissere lo erëm, well lo kann ech jo nach eng Kéier 10 Rübe méi kafen. Also wéi gesot, kommt op den TL Discord, all Sonnden kënnt der do de beschte Präis rausschloen. Ech fléiere mir. Mar du. Ech hun nach Money ze man bei mär. Also wann een Insekte verkafe wëll ne? Ech kann opman. Jo ech komme méi spéit nach Mike. Mhm ech man op. Kriss fir all Insekt kriss de méi. Ech hu gëschter d'Himmelsfalten all gutt nach gefaangen. 9 Himmelsfalteren ey, 54.000. Easy money. Wart mol, wat kascht dann een? Gedeelt duerch 9. Also 6000 fir een Himmelsfalter bei hier anstatt 4. Prozentual géing ech mol soen. Hat mam Hamster duerch d'Stad ronderëm. Alles klar. Was ist lo hei lass? Ambulanz, Police. Na wart, dann adden ech nach weider. Okay, das hat och spillt, kann ech och adden. Oh, do ass nach e Geldbam gewuess. Aha. Ah, ah, ah. ah guck mal do. Sora hunn ech net. Ech spill awer. Nee, wart. Dat sinn déi, déi ech net hunn. Weess du ob de Ben d'Freundescoder vun der Switch ëmmer weider bäifüügt? Jo am Fong schon, wann d'Leit de Switch-Code him respektiv mir schécken, dann gëtt dat um Aus erweitert. Ok, da weess ech nämlech Bescheed, dass ab do an do dann déi nei sinn. Well ech lo de gréissten Deel all geadd. Ech hu lo keng Loscht méi. Maach deng Insel op. Fir déi déi Insekte verkafe wëllen. Jop, genau, mir komme gläich bei dech, also respektiv ech. Wéi ass dat, muss ech dann déi Tarantelen, ah mir hunn d'Assisa bei eis, also wann een Teppecher brauch. Ech hu scho grad ee kaf. Nice. Lo hunn ech 5 Coupons, mee ech hunn 3 hei an an zwee bei mir. Egal, kann ech waarden. Ah jo, Aziza. Recht hunn ech, oder? Ah nee, Apel. Huch, meine Tasche ist ja voll. Nein! Äh, Tasche. Holzstuhl, oh. Äh, freilassen. So. Gehen wir noch verkaufen. Wéi vill Tarantelen hues de, Eric? Wat gleeft? Wéi vill Tarantelen hues de? 5. Uff. Déi nächst Kéier hunn ech sécher méi. Oh, 60.000 ëmmerhin, Eric. Mee krus de dann eng Statue vun him, wann s du 3 Tarantele verkaf hues? Wéi? Krus de eng Statue vun him? Dat ass en anert System. Du muss hir dat ginn an dann wann fort ass mécht hatt et sat wann hatt fort ass. Dat kriss du da per Post geschéckt. Ah jo ok, mee du kriss awer eppes, ok. Ja ja du kriss geschéckt. Also ech hunn him e just verkaf gell, ech hu soss näischt gemaach mat Jo dem jo Frank. jo jo. Meng Stad ass op. Ma ech muss nach waarden. Well ab 5, jo déi steet hei vir grad. Oh sperren se an, géi doranner, sperren dech an. Ech wëll hatt als Einwohner hunn eh. Voll geil. Schmetterling. Wat sinn nach wertvoll Schmetterling déi elo fänke kann? Ech wëll Geld man. Oh, keng Ahnung. Ja, wart mol. Nee. Ech froen an ech hun eng Tabell gemaach, Idiot. Weisse Baumnymphe 1000, Himmelsfalter kréie mer net, Wespe 2,5, Orchideenmontis 2,4, Sandläufer 1,5, Vogelspinne 8000, jo mee gutt, Einsiedlerkrebs 1000, maache mer dat mol. Hey, komm mal hin. Hm, ich muss mich ständig verstehen. Oh, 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 Schmetterling, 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 Schmetterling. Ech hu rëm en T-Rex, ech hunn zw, oh, ech hunn haut 3 T-Rex-Schädelen ausgruewen. Nee, zwee, pardon, zwee. Also wann een nach keen T-Rex-Kapp huet, Bescheed Also, soen. ech hunn. Du hues dee, Mike. Ech hunn Ja, der ja, schonn ee ech hunn, geschéckt. ech hunn, ech hunn e Spinosaurus-Schädel, en Iguanodon-Schädel an en Säbelzahn-Hinterteil nach, wann een iergendeppes brauch. Ech hu keng Ahnung. Keng Ahnung. Lass goe den Erik kucken. Jo, ech hu awer och schonn nees vergiess wat gefeelt huet. Et ass mies dass de keng Déngen hues wéi wéi jo. Firwat gëtt et net och eng, jo, esou en. Jo, genau, eng App dovunner. Jo. Oder mar hunn se, vläicht hunn se dat eescht fir déi aner dobäi gemaach. D'Museumsapp. Hm. Hier, ich hab Insekten für dich, Wurst. Muss mal sehen. So. Oh, ech wollt nach eppes op de Briet schreiwen. Oh, lo ass ze spéit. Eng aner Kéier. Déi nächst Kéier. Okay, dann kucke mer mol, ob mer eppes stifte kënnen. Net vill, awer hey. Nee, also, wéi gesot, och den Brachiosaurus-Schwanz hunn ech schonn. Also déi 3 Fossiler, déi ech haut krut, wann een déi brauch, Du Bescheed fënns soen. der 4 op der Insel, ne? Ja, et ka sinn, datt ech nach een elo net fonnt hunn, mee. Da, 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 da. So. Einzahlen. Ähm, 300. Ach, ma. Kolleg, wart, ech kommen. 1,1 Millioun. Uff. So, dat si 5000 Sterne si Mann vum Mount. Ech muss eng kucke goen, ob ech déi, déi, déi Dinger hunn do. Déi Fossilien, déi s du hues. Oh nee, ech hu schon Sache krut, déi ech schon hunn. Mammutschädel. Ophthalmosaurus-Schädel an en. Archeop oh, de, de Fl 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 Archaeopteryx. Die Nimm, so scheiß. Ja, wer hat die richtig Nimm? Ja. Ja, ich weiß, mais bon. Ähm, warte, ich schreibe die einfach dran. Archeolon hunn ech komplett, dat hu mer hei. Quetzalo de brennen déi Teile de Pet Pteranodon, do feelt mer nach de Flillek lénks a riets mengen ech oder? Ah, dat ass keen Déngen huet dofir. Ankylosaurus brauch ech de Kapp. An. Stegosaurus brauch ech nach de viischten Deel. Anky nach de Kapp. Tu mer hei. Ah, déi hunn ech komplett, okay, alles klar. Parasaurolophus. En plus dat ofzeschreiwen, dat ass genau sou. Also, äh, Triceratops hunn ech fäerdeg. T-Rex feelt mer alles bis op de Kapp. Spinosaurus den mëttelsten Deel, alles klar. Dat hunn ech schon, dat hunn ech schon. T-Rex, ja, do feelt. De Mammut ass op der anerer Säit, ne? Brachiosaurus hunn ech fäerdeg, alles klar. Mal hei. Diplosaur, Diplopus hunn ech och nach net. Heiss wat? Dimetrodon feelt och nach. De Mammutschädel hues du anscheinend. Jo. Mammutschädel hunn ech, den ass komplett bei mir. Cool. Mammut. Do ass den Säbelzahntiger, hunn ech och komplett, alles klar. Do ass wat? Megaceroptor. Hues du net? Riesenhirsch hunn ech komplett. Dat do hunn ech och komplett. Hei ass soss nix méi, ne? Ass mega wéineg Fossiler menger Meenung no. Par rapport zur leschter Versioun. Mammut hunn ech nach. Plesiosaurus Schwanz. Dann ass dat hei. Nee, net deen. Wat ass denn eisen Top-Ankauf des Tages? Do kann man 5 mol plus man. Gehen wir mal gucken, wat dat ass. Ech hunn en Holzspiegel. Ah, dat ass nawell derwäert. Schéinen Avocado. Etwas. Soss bréng se eng Kéier mat, Sonne Fossilie, auf. wann s de eng Kéier bei mech kënns. Oh, wir schicken mal Freundesanfrage. Ech. Zwou Stéck? Oder grad zwou? Dass ech deng krut hunn, hunn ech mer geduet, well ech ëmmer krut hunn, mee ech krut nach, ech krut elo nach eng vu Mario Kart. Oh. Ech hat nach guer net gespillt. Ech hu Mario Kart mol guer net. Ja, dat huet mech, dat huet mech meng Schock schon enke geat. Dat hunn ech keine Freude werden gedréckt. Nö, kann ich. Hä? All déi Fossilien, déi s du hues, gesinn ech grad net. Äh, Dat kënne sinn, datt ech Fossilien hunn, déi, déi, déi s du hues, déi ech net hunn. Bis op de Schädel vum Mammut. De Rescht gesinn ech net. Wo? Ja, nee, Diplosaurus. Dat kënne Fossile sinn, déi am Agang sinn. Ähm, den Archaeopteryx wahrscheinlech schon, well kann ich mir gut virstellen, well dat sou eenzel Stécker sinn, déi vir sinn. Ech gleich kucken. Jo. Déi aner zwee Schädelen hunn, de Schwanz an de Schädel hunn ech mol net. Ech kuck mol wat. Bernstein. Ah, war das die grouss oder ass die vum Dësch? Oh nee. Ass die grouss? Muss ich auch nicht filmen. Ech Eisenerz. Nö, den, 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 den een do hunn ech och net. Déi zwee, déi s du elo grad gepost hues. Okay. Also meng Fossil ass esou beim Agang. Das ass am Flughafen. Die geht schnell voll. Ey. Wéi Freundesanfrage halt wat leeft. Wéi? Oh, nee ass nee. Oh. E Ballon. Mir ginn schon bei eng Insel, da kréien ech nach e, nach e Fossil. So, beim Akzise si mer net ganz fäerdeg. Mir kafe lo och nach en Bueden. Flitt de Ballon bei dir ronderëm. Alles klar. Biene? Nee, kuck. Fir déi, déi am Stream sinn a sech froe firwat ech dat man, ma jo, ech kafen ëmmer beim Akzise fir de Katalog ze vervollstännegen. Of ech mengen wann d'Tapien onverkeeflech sinn, wëll ech se awer do dran hunn. Mir kucken eis déi Tapeten och nach en Owend un. Hörsaalbank, oh ëmmer déi Hörsaalbank. Ech wëll déi net hunn. Oh eis Kiischtebeem hannert den Haiser si gewuess. Kucke wéi dat lo ausgesäit. Sinn seng Spanne scho bereet? Na hallo Jo. Carlos. Jo, dat ass okay sou. Du wärst erschrecken, wie mein, wie mein Haus ausgesät direkt. Hm. Ech hu rëm ëmgebaut, e wäert verréckelt ginn muer. Bock méi do. Ma da fléie mer mol an d'Paradies. Yay. Uff, da muss ich schnell riwwer. Schnell, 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 schnell. Schnell op d'Marktplatz. Schnell, schnell. Autsch. Klatscht géint den Déngen. Wéi hien hei rëm Sport mécht. War schon zwee Leit déi schon gaange si Sport ze maachen. Oder 3 esouguer. Ech hat der schon zwee Stéck déi gesongen hunn. Ech hunn ech ee. Ech hat gëschter Owend scho rëm Sternschauer. Déi zweet Kéier. Ouni Virwarnung, ey. Awer kee Riesensterndénger krut. Jemand kommt zu Besuch. Sou, mir kucken eis elo de Carlsen un an da si mer och scho fäerdeg fir haut mam Stream. Dat wor alles geplangt. Da kucke mer mol wat mer demnächst man. Et ka sinn dass muer eng Paus kënnt an en anere Video rop kënnt, en anere Projet dee scho méi laang leeft an jo da gesi mer eis wahrscheinlech en Donneschden zeréck. Wann eppes Spezielles sollt geschéien huelen ech dat alles op, keng Angscht, da lueden ech dat am Nohinein och nach op den Channel rop. Fir déi déi de Projet verfolgen, dir wäert näischt verpassen, also keng Angscht, ech suergen dofir dass der dat alles gewuer gitt. Sou, da si mer am Paradies ukomm. An da siche mer elo mol dee Carlsen. Äh, du kanns mol kucken, ob s de dat do Stéck hues. Dee misst hei gewiescht sinn. Wart mol. Ech kucken einfach schnell. Hä, wou war en? Ass hei gewiescht. Ech fannen e schonn, keng Angscht. E war hei gewiescht. Ass hei riets. Kommen. Riets um Flughafen. Ist nämlich gerade hintergerannt während dem Musée. Oh, die Verzögerung, ey. Ich sehe gerade, wie ich laanscht dech rennen. Oh, si guer net live, richteg. Sou, dat ass eise Charakter, de Carlsen. Dee suergt dofir, dass mer vill Plus maachen, wa mer sou Spanneninsele fannen. Ich stelle mich auf die drei geweihten Segmenten. Meine Mutter sind kaputt. Ech wëll, dass der bei mir anzitt, Eric. Deen ass sou cool. Hä? Bleib stiften. Ah, ich kann net stiften, weil. Wow, ich kann nicht stiften, weil du hei bass. Ah, okay. Warte mal, ich mal gucken. Ich meine, brauchst du Sache, ich muss komplett. Ech mengen, leider kënne mir de Carlsen als Gascht net benotzen. Also mir musse weiderhin waarde bis dass hien bei eis an d'Stad kënnt. Dat ass mies. Dat heescht, eis Spanne gi mer nach net verklappen. Ech kucken eng Kéier, ob ech deen hunn oder net. Brauchst du war den hei, ne? De fetten, de groussen. Jo, brauchst du Sauerstoff, kanns du mathuelen. Den, was mer ginn. Lues ech fort, dann verschéck et engem aneren. Oh, Geschenk. Leider bei mir beim, beim Flughafen, gell, wann ee se braucht, kann ee siche kommen. So schéck et dem Jasmin, vläicht kann hatt se nach gebrauchen. Dimetrodonschädel. Dimetrodonschädel? Den hunn ech och schonn. Eieiei. Ech hu bal alles. Ech mengen ech man eng Lëscht. Muss ecke bei hues du am Agang wann zum Agang kënns direkt lénks hues du do eppes Eric? Dat muss ech lo kucken, sou auswenneg weess ech et net. T-Rex-Schädel. Dimetron-Schädel, dat ass deen. Okay. Gutt, dat war eng stënnege Stream, déi wierklech cool war. Also mir haten haut wierklech en Highlight-Stream. Ech verännere lo d'Thumbnail nach an den Text. So, Merci un all déi, déi kuerz ragekuckt hunn, déi matgekuckt hunn, déi matgeschwat hunn. Grousse Merci un Äech zwee. An da gesi mer eis mat engem neien Thema en neien Dag zeréck. Ech soe Merci fir d'Nokucken a bis deemnächst. Ciao!